Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Materi kita hari ini adalah tentang penggolongan obat batuk. Pertama adalah zat-zat sentral ya, yaitu disebut juga antitusif ya. Obat ini menekan rangsangan batuk di pusat batuk yang terletak di sumsum tulang lanjutan atau medula, dan mungkin bekerja terhadap pusat saraf lebih tinggi di otak dengan efek menenangkan atau sedatif. Zat ini bedakan antara zat yang menimbulkan adiksi dan non-adiksi. Adiksi artinya adalah ketergantungan, non-adiksi berarti tidak ada ketergantungan. Zat-zat adiktif atau adiksi ya, yang termasuk zat-zat ini adalah candu atau kodein. Zat ini termasuk kelompok obat opioid, zat-zat yang memiliki sebagian sifat farmakologi dan opium atau morfin. Berhubungan obat ini mempunyai efek ketagihan atau adiksi, maka penggunaannya harus hati-hati karena untuk jangka waktu yang panjang dapat menimbulkan efek samping yang tidak diinginkan. Jadi penggunaannya harus diawasi ya, karena untuk takut disalahgunakan. Yang kedua adalah zat-zat non-adiktif atau tidak ada ketergantungan. Misalnya noscapin, dextromethorphan, pentosiferin, antihistamin juga termasuk dalam zat-zat non-adiktif, yaitu promethazine dan diphenhydramin. Selanjutnya adalah zat-zat perifer. Ya, obat ini bekerja di perifer dan terbagi dalam beberapa kelompok. Ya, obat ini biasanya untuk digunakan untuk obat-obat batuk produktif atau batuk basah. Ekspektoransia ialah obat yang dapat merangsang pengeluaran dahak dari saluran pernapasan. Obat ini bekerja melalui suatu refleks dari lambung yang menstimulasi batuk, sekresi dahak yang bersifat cair dan perbanyak secara reflektoris atau dengan jalan efek langsung terhadap sel-sel kelenjar. Obat yang termasuk golongan ini adalah amonium kloridum, gliseril goyakolat, IPK, dan minyak terbang. Yang selanjutnya adalah mukolitik ya, yang digunakan untuk penyakit batuk berdahak juga. Obat dapat mengencerkan sekret saluran pernapasan dengan cara memecahkan benang-benang mukoprotein dan mukopolisakarida dari sputum. Mukolitik memiliki gugus sulfihidril bebas dan berdaya mengurangi kentalan dahak. Mukolitik digunakan efektif untuk obat batuk yang dahaknya sangat kental sekali, dimana ini mempermudah pengeluaran dahak yang telah menjadi lebih encer melalui proses batuk dengan bantuan gerakan silia dari epitel. Pada umumnya zat-zat ini tidak berguna bila gerakan silia terganggu. Silia itu kayak bulu-bulu ya, atau serabut-serabut gitu ya, misalnya pada perokok atau akibat infeksi. Obat-obat ini mempunyai contohnya adalah asetilkarboksistein, mesna, bromheksin, dan ambroxol. Kelompok berikutnya yaitu emolinsia, memperlunak rangsangan batuk dan memperlicin tenggorokan agar tidak kering, serta memperlunak selaput lendir yang teriritasi. Ya, biasanya kalau yang batuknya tuh sampai sakit tenggorokan ya, ada luka atau iritasi di bagian tenggorokan ya. Zat-zat yang sering digunakan adalah sirup timi, altayae, zat-zat lendir, infus karagen, dan gula-gula seperti drop, akar manis, permen pastillus, isap, dan sebagainya. Selanjutnya adalah zat-zat pereda. Di sini obatnya ini meredakan batuk dengan cara menghambat reseptor sensibel di saluran pernapasan. Contohnya adalah oxolamin dan tipetidin. Oke, sampai sini aja materi dari saya hari ini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.